Nai tongnai joto khapani tahotai boksongno chini kok TV ni kok tmawa joto lamsogo ang tongo nong loge rakhes faiding ga tini ni kok tmarongno chung saimalayano je thangnai 30 tarik August halmario Sumanto kamingni bukhuk Janlata Deborma nukhungni kmai thangmani eba nukhungni ongkhri thangmani o kokno tiyei tabuk bo payakho bwsai je Bipul Debormani sago je jolimung eba je naslemung bukumui Santosh Debormano obahaino khapantautai boksong kokno sana thangangkai serai oro saboni chaya jeng tini clear khainani obono chung chaitokha khoroksa ereng no majra riwoi obo haitoni khangkai nukhungo chamung gori numung gori khaitoni khangkai obo belekhin chaya sakni nukhungni borokno sak naikini tongno nangnai sakni nukhungni bihikno busano biang thang biang him ba tamkhai tongbo obono chung khelma khainai jodi khel khaiyaoino buini nukhungni borokno majra silei tong hangkai oboni ji sak majra berjagui mano olo obahaino khapantautai boksong je thangnai 30 tarik August salmario Sumanto kamingni takhuk Bipul Debormani bihik Janlata Deborma Bipul Debormani buta okra song agutlawo tongo a agutlawo thangui doctor naijana hinai je Bipul Deborman bihik Janlata Deborma bwsai bai kok jukti pukti chablai no thanglainani eba buta sono phun khaihalai no thangnani hinai sahalai mani o jorabo bwsai hingkai bihingno logiriliya bwsai hingkai bwslani hostel tongmani thayo jutarok maichurok chamungrok tununyani thangka yang bihik hingkai agutlawo saknaijanan hinai thangka o thangmani jorao sabobai thangka kok lam chablai akonoino thanglaikhya borok nukhung kaisa nokhung kok salai no thanglaikhya borok yang Janlata hangkai bukumuino phun khairikha kumui ani logini borok to cheraino hostel maichuton thangka ang tabuk agutla thangnani gai gari bo mayang dongkha nang ano kya tunphaigra di khowai hospital ni gulchokor jora hinai thangmani eba tlangi thangmani Janlata bukumui Santosh Debormano phiaba Janlata bojagno hoite gari kakha hangkai Goltila eba Paschim Rajnagar tola eba Goltila school ganani siming gari kakha go bike kakha Santosh thangka phiaba Santosh thanani soya ani bike thok koroi hinai tongmani phia bukumuino Janlata Deborma thok dai nai ang 200 taka rang ri dewano thok dadi nang hinai 200 taka rang Santosh no rinani hinai Santosh thangka thok khorojika ba thangmano hinai thangka hingga bono khowai hospital ni gulchokoro bono yakarei rikha Santosh je buprangjakno aboni pore tamungkha Janlata bwsaino phone khango message khaikya nangtai ano tar toksidi nang ano rutno nangliya mane tamungkha oro bujisidi nang ano rutno nangliya nang tar toksidi ang tai kifil sapaliya engke oro bongni nukhungni kok bongni nukhungni metaro tamni oro Santosh paijana nang phiaba Santosh tini jodino Janlata Deborma khar thangnani Janlata Deborma thei thangnani hingkai tini Santosh bo bukumui Santosh bo tuni gila khamung phiaba bongni nukhungni kok keba samia tamnani burei burani khugo ritrak bisingo tamo khaitong hangkai buinu gya mani hai e obo hai khapantautai boksong bongni nukhungo bongni nogo chamung nungmungni bisingti dangkha ba manai khwnai pairiani bisingti dangkha obo bongni nukhungni metar obo hangkai je borokni kok obo khapantautai boksong orte kwbang kok tongkho ang mia serai kok no ang mia saimannani digi thangmani o kokno saibo mankha phiaba bukhuk Janlata je pro agutlawo thangnani hinani swkang nukhungni obahike kmai thangnani swkang yang Janlata Deborma bongni kaming nino khoroksa bwrei bini mung hingkai Rubina danghamung Rubina da tamu bumung Sumanto kamingni no o je bwrei bongni parani kmajak pho
hingke borok khanamani kok aro je borok salai tongmani je kaisa Kalyanpur Gangrai ni kaisa Kalyanpur Gangrai ni Kalyanpur Gangrai awardni Sanjit Debroma bo hingkai Bengaluru tongo phiaba bo Sumontoni bwrui no tlangi thangmani kok khoroksa bwrui no Sumontoni khoroksa bwrui no tlang thangmani kok hingkai bihik busa ganang no tlang thangmani kok bo mane busa budi ganang no tlang thangata bo o Sanjit hingkai Sanjit bai kok salai homani kok je yango Jonlata Debroma ano lamjak sordi ang phai tongo henai ano lamjak sordi ang phai tongo hingkai o jorao Jonlata ki chalabaya thangka nakiba o Sanjit baya thangka obositabuk hingke bahaikai Santosh no dos pai tong phalai rio ahaikai rio honoi Santosh to Sanjit chona actually sinimaya Sanjit chona siniya nini yango o rubi maro tangmani o je Sumonto kamini o bwrui no siniya o bahaikai Santosh ni sago majora silka hingke yang dai sao ani bihik no je abahaikai kok sai tongmani ani kamini borok sabo kamini borok khana sadi hingke bo saya pai chung obono tini serai khelainani digi thangi dongo botam khaika thana bo thangai bo case khlaikya Santosh ni mungoi Santosh borok phalai chao honai man bihik no phalai ri honai hingkai thana rok obono bini kok no bujiya angkha thana rok bini kok no bujiya hingkai Santosh no majra borok mane ingkhana no hinui tongkha kento tabuk thana rok serai saimamani yagulo thana rok saka obo jodi no investigation khlaiga hingkai je Bipul Debroma phano arrest ngnai bo jet sake phano Bipul Debroma arrest ngnai hinui thanani bukhaktui ang kok toma mankha hingkai jodi no Jonlata Debroma bo jodi phaiui je bini kok no bo sapaya hingkai Santosh Debroma bo jodi purup mankha kubui no phalui rikha ano bo phalui no phaio hingkai Santosh Debroma tini romjaknai hingka oro tebo kok tongo khabang dodai buksu mo kisabai kok paiya mo kok no kwbang ke sana nangnai je Jonlata Debroma je obohai jodi no Jonlata Debroma Santosh bai phaljaka bukumai phaljaka hingkai tini video o phaiui 25 तारिख सालमारी 2025 o salmari o kaisa Jonlata o je Jonlata bo kaisa YouTube channel khologo bini oro 3 jona subscriber tabuk hingkai bo YouTube kaisa kholoka bo aro direct nijini face phai bo saka oro ani kumui Santosh ni mungsa chaya kwrui Santosh ni orok mungsa chaya kwrui Santosh ni je case imani obno saina hanani ingthu hinui bwsai Bipul Debroma no jana khorka ba warning ro horka hingka oro Bipul Debroma no je obahaikai saharka bihik oro nung ano buo togo mai kutung bai saro tharo kathi bai ano buo maisai tamang buo epore kwbangma oro kok tongo epore kam khainani lum tongdodi phano ano kam khaina thango tlangai thango gana phano hingkai dai aboni karibo horni joro chla bwrui hingkai hisani phano tamulaiba je kaisa sak tongnani logi so bihik no hingkai yang bihik ni khaito sak bisi chathai apni bagise doctor naijana hingba gagi rok naijak dongphu hingkai bihik so sak chi bisi chathai hingkai bahaikai bwsaino jorari manaiba yang bwsaikai jengba bari jagota yang bwsaikai jengba bari jago tongnani logi naimani kok obo ani kok ya obo je Jonlata samani kok je bini video ni kok hingkai yang bwsaikai jengba tongnani logi nayo yang bihikai tongnani muchungjaya sak kosto ni bagui hingka obono karibo yang o je bini nukhungo je Jonlata ni bini darani bwsa bini kakani bwsa abo haikai je bwrui sikla rok thangmani rang 500 rok rui phonto obo haikai sak motok tongani logi naimani yang je Jonlata ni bwsai je Bipul Debroma
tai obo hai ke sak motok tongna naikha tai sak motok bo tongkha obo hai hinai ani nukhungo bori sikla khorosa phano phaimaya ani nukhungni bokno phonto bo mudi khaikya tongya hangkai ano buo tai anango rangriwo rangya pharo 500 taka rok khai hinai Bipul Deborman sakao tabo bihik Jonlata Deborma silsaka khapong tai bohusong engko obo hai jodi cheng biko sabo hangkai seng obo evidence proof seng nainai seng obo Bipul ni busa jotisa ba bihini busa jotisa seng obo nainai naitai kok toma phonai jodi naitai engka naitai nai phonnai serai ang chini kok tv jotodin tongsak jotodino ang kubuino phonoi thangnai kubui mane kicha micha bai jodino nukhung kaisa ni kok noba tamne asik erenai ba jodi obo haikono Bipul Deborma sontoni saka jodi majra sili tongkhai khoroksa note khoroksa help haidani wo jodino abo haike majra silka hangke o majra no ang nasiki tongmaya o majra busa jodi kubui busa jodi tatal ang o mangpilino o kubuino ang seri nainai obon bagino chini kok tv achayo chini kok tv phunugo chini kok tv kubui kokno sai thangnai oboni bagino khapong tai buksong je tabuk je Jonlata ni nukhungo je buri sikla thangka o buri sikla thangpuru je obo hai khlaino je sak motok tongnani logi naimani te rang 500 rok yaphormani Jonlata Debormani bini nukhungni borok rok no obo hai khapong tai buksong tai obono kari yang Jonlata no bo je sak motok tongnan nayo bihik no engke yang bihik do sak kos tongjago yang jengbo boni hai bari jago yang bari re yang bihikai bihik no logi sororo engke yang bihik sori kos tongge tongsai meya rok tongmani jora engke no yang bihik no bu tangge neng ano omo hai logi ri maya hai ri maya aba hai hinai bihik no bu engke tini bo buo khono khana bo buo soni bo togo engke bihile koidin logo nukhungo soichenai ba bihile koidin nukhungo soichenai bihik baidota eba theinai eba nukhungni kmanai obo haino baidota ngai nukhungni kmalayo khapang tai bohuksong obon bagino janjani bihik busa no jesepano nang sak tongnani naidi jesepano bihik no hamjagi tongdi piaba nini hamjak mungri tongphano nang chamung nung mungri tongphano nini yango bisingo che nini tomung chamung chaya hangkai nini bihik le no saradi nasira tongno nasikglak tangge hingkai nini bihik nono jesepano nono logiri tongdi nang logiri re nang logiri jayang re nono maya nang re nono maya nang jayang re piaba yango binikai buini cost no bujiya buini dukh no bujiya buini chelemano bujiya binikai nas nango hingkai nango o nangman jora mayang kai no yang buok oban khapang tai buok song tai tebo kok tong khoro je Jonlata সংকাইজমান একে 2010 পর কাইজাগো 2010 কাইজমান পরে যে রাং 6000 হকা Jonlata Deborma nukhung bosuk je jaba rang 6000 হকা তাই মানই telangkha kisa misa engke tabukno naikha hangkai 10 ni siming 16 no romdi 10 ni siming 16 no rom khangkai tabukni model bai agini model onek horbai sal engke tabukni model hangkai je naidi kaisa example sasenai tabukni jorao hangkai kefek samung nungmung gobang borok bori sikla bo chawo chela sikla bo chawo mane drugs phekjanai mani rok nalayo hangkai agini je naidi 2003 2005 ba 2004 2002 2001 ojoro rogo samung nungmoi pheda phek ojoro samung nungmoi gdaljak krei chela sikang to bori siklang to obo haino 2010 kaijak furu je bini chukmani no borikha tabo 2016 o kaijak nai rok hangkai tv cd fridge tiris nini gas test baling boti luta piang glass bebag rioi rangbo lak ri kailayo tabuk piaba o jorabo bini nukhungo rang krei puisa krei hingka hangke bono bahai ke kaisinai ba hingko obono phondo boibai sorsa oi bu hangke nang tabu wansukdi orwo mane tamnani manei bai mulai je sosa mane gonang bai kri ma kokta je manei bai mulai kaisa kok tongo o manei bai o mulai soinai khangkai bobo hangman hai hangko obon bagino je kok tongo agini bai tabukni hangkai gonang bai kri no sorsa oi tai tam lap tong manang hangkai nang tabuk je bihik asokpang tukha bihik bai balobasa ka hamjagi tongkha nang manei ajidi nang manei paidi nang manei snamdi
nang mani paidi nini somning je bihik no tuya mani bu to khai tongo aba hiking tong hangkai nini bufuru nukhung ragnai nini bufuru nukhung janai khabang daw tai buksong omo chung srai kok toma sawo gai obno karibo yang jonalata deborma bini no bosong sanai jonalata deborma chini kok tim bukhakti no saklayo je nini video nungmani yagulo je anabu to khayo ang tongmalia ang nokni ongkhori ma phaika hene nung samani je just nung nokni ongkhor gangkai nini no khungo nung gifili phaidi nini ma babu tongkho nini takho buhuk tongkho nung phaiye nung ang tongmalia aro ma babu dara bai manai hine nini no khuni borok no nung sapai man khamung piaba tabuk kaglaiani hingkai tabuk srapsani kamsei thanao thangbo kaglai mano jodi nimangsani bisingtei koto thangbo kaglai mano abo nimangsani bisingtei aini je maddomi tongmani obo khlai mano gai obo hai photcha nukhungni ongkhor thangka hangkai obo chaya hingka obono tabuk nungni ni kumui je Santosh Deborma no tlangi thangma baisi tabuk Santosh Deborma jonlota ni buprangjak ni bagui majra berjagi tongo hingkai obo bahikeng ba abon bagui no je jonlota Deborma nung jekhini pano tongka hangkai ba chini kok tv no nung srai mangphil nai tongka hangkai nung chini kok tv bai pano phuning de kwrung hodi nung jesake pano nung phaina nangnai nung phaiasak ni kumui swal ingya tai o swal ingya ni bisingtei tabuk obono nini bosai bipul cash khlaika koto tabuk nung koto hajir mangphainai koto ma phainai nung jetani ni gothna gothik tongmani nung obono sapaina angtho sapaiga hangkai srai ongnai tabuk nini kumui song nini bai song nini babu song bebak no kok ksarjak hangkai nung jodi no nung jodi oba haikai chung chini kok timin bisingti no saklai hor tongbo nini ama babu song nini dara song nini bai song nini kumui song no koi hori tongbo nung jodi ni sokpaiya hangke nini je channel tongo ba nini je number tongo je nini mobile tongo je nono track khlaiye nono kariwui nono police rom tunai aphurungkai nini tebo opman ongnai nung tep sakai nung nogo phaiye nini ma babo sai malai phaidi thana phai malai phaidi eba nini bosai nono jodi obai khai dongkai nini bosai muribo nung case kaisa khlaimano khabang daw tai buhuk song Engko oboni bagino जों srai जों okokno ma sautangi hingkai nukhungni borok tabuk samung numung krui yango je Santosh Deborma ni nukhungni borok yang jonlotani kheto bibi okra obo hingke yang bibi song bahan jongni bagino tabuk yang bibi ni bwsaibo oba haikai deramu ongoi tongo khabang daw tai bohok song hingka phaidi जों puila je yango je jonlotani bwsai je kok samani miao horo ang je puding khaipuru kok samani o kok no kisa जों khraina ang bare bar kok sangpuru bo o kok no sana naya kubuni digi kok pheri thangmani o kok no phari kicha जों khnainai no khapang daw tai bok song oboni paro जों daisa mangpili nailai kok salai pinai kok san pure जों jonlotani video no channel ne khapang daw tai bok song naine gade puila jonlota Deborma ni bwsai Bipul Deborma ni mia horo chini kok tibi bono kok sunghor puru bo o kok no samani ba o kok samani karei bo yang kok sungjaka hangkai bo kok phirok no malia yang kubun digio bo kok pheri thangmani kok phari जों khanani naine di omang bili ko tamsaka Sonjit boroni bo gengrai awatni koilanpur gengrai koilampur gengrai ni bo buriklang thamaka chinparani joto Sonjit 9 jona borok langjak sabang klang same 9 jona borok obahiri klangjak ama baba bihi busai gena no chinparani klang baba bihi busai kenade Sonjit hingkai koilanpur gengrai awatni na gengrai awatni hingkai yang tabu bo buritlang ma hingkai nong kamingni sapo bo ruby rani bini busa tongo 6 বছর dangane sela 6 বছর mane sumonto kamingni no sumonto kamingni no borok siang thangjak tam sigam bumong ruby rani busai tongo o basaja na hana hinei tapsuka busai mong tamong busai ni bumule ang sele sungja gya top tongo kaming no kono bumung phajak to tong busai no ang sungga dangka chemena busai nama tan anar tongo to phano o khnari busai hinga dangkai o je ruby rani no na hana hinei ro busa tui no khaya jaka ang bu phajang tam hinchong sela angte rohlia nungbai teo sengka ka an busa jeng nung sadokan hi rohlia bokai mo kebina kuli buri ni nahaka o ngol sekang busa kya acha kuli je buri no bo tai kunu ang bedal khalia
ang nahanin pajiro holi angkai nok jiro holi angkai ani su busa kapang mono mani kok emosi kenada ni koksi nini kok mangda sa kenana manu kenaga de ni do sade tabuk nini bihikno santos telangi thangka norok nok nungje samoto je hospital thangnani doctor najani nin dara koto somnogo angke thangka angkai nungbo odino saka social media o je thok kri hine baigo thok 200 টাকা rinani bagai gosika nini bihikta angkai nini bihikno logi nini bihik logi sakai santos nini kumui telangi thangka angke bahiki ning tabuk o je Kolyanpur Gengrai awarni Sonjit Debormano yapar horka hene saiman aboda abokai ko abo hangkatangkai obodo angnon sawano je Gengrai ni awani Sonjina samaka ek sapta angka ko jokonte boro ani ko khande jokonte je Ruby Rani ni bahamzu ke tongo Sonjita boroni 진 아리 수monto paran bahamzu abono beni tabro Ruby Rani bahamzu ke bojagan hinta 수monto wono tongo oro tongo obo waran tongo ngani ko khana de ek saptang buru ka tam chaka boro ko khogjak sungna ekdom ko khogjak chin para ni boys ko kaise boro chawa o ayo nongaro ni burile kamai tongmani ga uti jaga se tike salaja guli boro bo 이거 니니 부리가 뱅가로세 타나버그 이렇게 나신 동대 니 손지나 사자고 아티스랑 안에 했던 거 근데 안 고부냐 탕가 손이다 탕생가 손이다는 사이가 나리가 아차 너럭 저리 반지나무 좀 해봐 거기 딱 거기 저기 넌 버럭 땅 동하나라고 우치도트나라고 완쪽이 사디 저기 버럭 푼 지나봤나 것이야 아차 올라강 다이렉 사가 너럭 저리 푼 나머지 양가 너 피에사 나무 좀 사가 저기 뭐 버럭 어바이게 딱 탕작 nong borok onor banjina khlaidi ani borok bang tunai jang gui phan thanga tabe kubu shotata jangman ani hinjaga acha do ulo khaitam kha mobile number jokhon te dina go sia ar nukhun borok joton ekota borok ga hasung jido মানে সুমন্ত পারনি বড় হাসু কাজে মানে কি হইছে আর সে থাকে উলো খাইতাম খা বড় একদম যতনে দুনিয়ানি শয়তান খগুই ছাতানি সে কক যখন তে সুমন্ত পারে খানাকে কক বাইলাগিন থাকতে ডাইরেক্ট সং উঠলো কাই কুবিটা সঞ্জিতা ন কক কুবিটা নি কাকা কুবুন্য তাই মানে নে হেল খাইদি লাম সলিনি সারিছে ও সঞ্জিত তাবুক সাব সাকা আং সংকা মোবাইল নাম্বার কে রেডি হিনছে মানে মোবাইল নাম্বার যদি লিখা কাই ন বেজাল কলাই নিন যাও আং কেবনা ফোন নিয়া nei আচ্ছা কল কাট খাদি আং খানাকা রানে কক খানাকা তাবুক আদে जेफ्रो सन्जित बाई नि बिहि कक सालायमाने बुइ खनाका थाबो खना दंगर बर सन्जित बाजे नक तंफरो नि बिहि जनलता कक साइ तंफरो सन्तोष अबनो कि साइमाइया दा साइमान सन्तोष अकक न कुनो साइमाइया तले अनि कक खादे नादे साइमिया हंकाय बाहायकै सन्तोष न फालै दि खाय नों बाहाय साइमान बरसिकनि अलरेडी जुगाजुग हंकाय थानानो का जाजानाव खाजे आन बिहि गानो टेक्सका आन ता रुसिदिन टेंग सिमानि न नों सासाका थानानो थानानदा थानानो जा किछु आं थानानो माने आं फुनु गोमालिया एक कथाय बन आं सिगां साथन आं साका गथनाका बहाबाय खायै फाजिया फंतो म कुनो हामजगे बथाया उति खायै खलायलायका आरो बिसिंग जों त हिन्दु बले जतब्र पयते सागला आनारो आं खब खलायके आं माबा माखा थानानो अब नों सालिया ता कक थानानो अब आं सालिया बोलते आं जा काहिनी जा साइखनादिका दिनो कं साजा सुगबान दिनो बर रि राखलां थाका सन्देदनि खबर गथना माखा तबे थानान सिगां ककबर के सालांखानो बाहाय ककबर सालांखा आं नरक बाय दंना मोजंगो आं बोखाव फायो हाइपानो जागा आं मनदगना याकार बथाना मोजंगो सादा पुरो आं बोखाव बाय थांगा जे मिया हरनि जरावो कबुइ तामो हनै सिंमाने ठीक बो अ कक न कक गुरानि गथां खलायथं माने गाय अबक अकक बचं बुजि मानखा जे बिहिक जलता जे खरकसा सला जे ओ सन्जित देबरमा नै कल्याणपुर गंगरानि सन्जित देबरमा बाय फोन खायै बरक थां मानसि हेंको अर सन्तोष न हंकाय खवा जरा लगित लाङै थांका तोनि फायदे आं डक्टर थानानै होननाय हेंको अर सन्तोष नि ताम चाया तंबा सन्तोष तो निनि नगबिसिंगो तामुं तंग या आं तबो साइमिया ब खाना दा प्लानिंग दंखा ब थैना दा प्लानिंग दंखा बायके साना जदि सन्तोष देबरमा लाङै थांमाने यागुल जदि जनलता आगो तलाफनो लामा थांपुर बरमुरा फनो कार एक्सिडेंट थै थांखांगाय आफोरबो सन्तोष पाइखामं अफोरबो सन्तोष पाइखामं खाबं दाउदाय बगस अब बेलायखे वाना मा सिंसा इंगा रिया जनलता तो खारना बगैसे प्लानिंग
खारनो बागै सि प्लानिंग अबन बागै सि बतो सगंबारे कक साइफाइजा ओ जे संजय देब्रमा बाय माने जे गंगरायनि इनका अब जे खारनो बागै जे सगंबारे प्लानिंग खायंगाय बो ओ प्लानिंग ल बाहिगे साइमान साबो साइमान हिसंका बो साबो साइमान इनका अब साइमानाय दङ खोनाजाग न सिन पारानि बरंसो साबो अनस माने अल नांफुर सानायसो सादि नों जदि न प्रुफ दं हांगे सादि नों निजे बो खोनाया हांगाय ए बरे गुलटिला न होदे जे बाइक काइथां पुरु अंकलागो वानसा दं सामने बो वानसा साबो नो अब फुरुक दिसं न जों अब जों दिनै सेरि नायनाय साबो যদি ওয়ানসানা ফুনুগৈ মান্য অ বরক যদি ইয়াঙ্গ যে নিনি সঞ্জিত বাই কক সামনি কক নব কে বনো ফুনুগৈ মাই হাंखाय আবো ফলস তাতাল হनै আবো মাজরা নাই বা মাজরা মাসানাই যদি ন কুবৈ গথনা দं हांखाय ফুনুক দি একে অরব জনলতা সাকাং বারে ন প্ল্যানিং দं हांखाय बाहायखे ते कैसे रूपा जे वानजक जे सन्तोष सेन्टार बाहानजक माने खवाइनि तावानि जों अब नगर थांनाय अब नगर थांखांगोन जों दिन साइमोनानो जों दिनै नायनाय रुतुकमोन बिसिंतै अब साइमोनाय खाबां दावताय बुकसं सन्तोषनो एरें एरें माजरा दै दंखा सन्तोषनि बुप्रां जगनि बसाय ओंगा फायदि जों ताबु जनलतानि पुइला ताबुखाय पाइथाकनि जराव जनलतानि ओ कगनो जों खोनानायलायानो लुकरक खोनाखांखाय स्राय नाय लुकरक खोनायांखाय बुजि गलाक किन्तु बंनि म ससियेल मिडियाव जे कालालिया ताबुक आबय मंगि दङ ओंगा फिया आनो यांगो सन्तोषनि नुखुंनि बराव महाय ngै दंखा महाय सावै दंखा नों गिजा जानागौ रिगादि माने बिसिंतिनो जों दिनै कक्टमा मानै जों जानागौ रेखा yang जे जनलतानि भिडिअ हंखायथ जों मियानो मानखा अब हंखाय बिनि यूट्यूब चैनल जों नुखा बिनो 3 जन सब्सक्राइबर जों अब नुगै जों अब नारखा हम अकंको मांफ्लिनो हंगा फायदि जों ताबुक जनलतानि बुखुंनि ककनो जों किच्छा खनायानो इगा नों ताबुक ताम कोयनानि नुफुरां जोंनि बागै सिनों गोसोखा माजरा जगै दङ हंखाय नोंनि बुप्रां जोंनो ताबुक ताम कोय हनाय आनि बुप्रां जे जाखन टंटो बो मन नगैया खनै नग फाइया खनान मेक्सुल खायानो सवाल खायदिनां तो आं बत कामकाज खायसाना आं बतिके सलिनायबा बसाबो मासा बायरे भरि दङ गाइड काम खाया काम करन बसाबतिनि परि मानायबा आं कयो मोनायनो नों जे हाजागा फानटं दे आनि नुफुं तो खर जों खामो नोंसोरो दं गलांखा गा नों आमनो जे साकायपनो मा खायबायनाय दायखौ सवाल मा खायबायनाय बिन कुमुत जाबा जाया देबर आंबो बिहिंगै साइमा बले बसाय दं आं बाय बसाय क कामदा साइ दं हामेदा साइ दं बो आं मै क साला दे बिन बुसे करे बो बाते ने को माइ मै जाया सरि कलै जामानि एक आयं वासा कोन काम खायना बै साकरे संलायना बै साकरे दंलाय खाता सबो गाबो बिनि फापे माने जोंबो आपते हाइन खाता का बो जे हाजागा फन नुगै दं हाय मम मिडियान बिसिंतै नुगै दं हाय मानाय नों फायै नि को मोनो उदार मा खायबायनाय नों जला बाय फानथानि बुरै बाय फानथानि साइजुं फानथानि नों तो फाय उदार मा खायबायनाय पुइलानो आं जे ताबु कुमुय आन बागै जे आं नং नखर फैमानि आन बागै कुमुय नग मा थुया केस कलाय अंको हिना आं जे यूट्यूब नुखा आं यूट्यूब नुमान बागै आं मा फायके ताबु सानानि कुमुय कुनो आं जे फायमा जागा कुमुय कुनो लिंक करै कुमुय कुनो साइबो माया कुसना माया एक मात्र आं मनो फोन खायया कुमुयानो खवायजरा तुनि दिदि नि साहर का आंगा कुमुया फ्रुसावा आन बायते थकरै आं थक दाइरवन नां थिंनो कुमुय फायके कुमुय फायमानि यागलो कुमुयानो गुलसगर जरा तुनि फायके कुमुय किफल थांका आं कुनो फायमा बा आं कुनो फायना बा आं कुनो नong नखरि फायना हिने बा आं कुनो गेरेन्टि करै एक मात्र आं फायो आन बय नगो डक्टर नायजों हिने आं फायमानि गाय फायमानि गा बो आन बसाय बसानो मासि तुनाय थांगो आन बसाम बागो बो जुतार पाइतेलांगो बानो संगो कोई नंबर पाइतेलांना हिने दं न होइना गा संकारि आं सागाबनो जाना मतलांना हिने जुता तो जतो जुता कोन कंपनी एकै बो जुता चिकन हिने आनो फोन खायर का तांगे जुता आं 5 नम्बर जुता तलांना हिमानि नों तांगे जाना जुता तलांना हिने सावै जुता सरानि जुता अजन जागे हिने आं गारि तंफुर बानो फोन खायके आब्रु बसाव ननको फायके बहना साबै बुनानि ननको फायके आं थिके बु फायनानि हिने बानो फोन खाय साहारा आबना आं किरुइ थिंना आन बयनरा आं दखन नायजों हिने फायपना आं अन्य जागा आं साइजों खरंमा फायके बुजंना किरिवै तांगे बुजंना किरिंका बदेले आनो टर्चार खायु इ वाइसपन टर्चार खाया दिन करै डेली मुई माइमुई संग बजे सांग बो माइमुई संगै मुई सम्पा बमो स
mosai hiyo go bana mang an sago luklayo mui kutung luklayo yago tharu bai buo hingka mai mui ginang jo tono bani sago saro hingka tei bo abo simiya bana sex khaina bisi ang sori bo hamiya hinai ang doctor banai ja tongo bana bishirbag sex khaina ni logi sano ka sex khaina logi sanai riya hingka bo bana hino robo rubu te raya sudo bo hodi bo dabarano totara sebo angte kuno samungse khaya tam khaisa norong nugano hinai bu sabutika poriri nono nugano hinai hino bana totara sebo odina ang phaiman dino 30 tarik 29 tarik bo ban totara sebo sex khaina logi sano riya khaina dele agino hoitena bana torchar khayo bokuna ani sori hamia ang je sori hamiang tongmani je angkoi tongmani bokuna sudo doctor phunuka phaikya bitisa khanya tini najage tin phungo bithi phungo najage dibo bitisa khani ba ha hamka hini sungu kuno bithi rok sama logloge ha hamba nga bana bithi sama logloge o doctor nai bithi sama logloge bana samongo ba hindi hino samongo thaya hanganya bo hino angoi tongna hanga samong khaya nangnai samong khaya ka angoi tongmaya te sibana hino non mo wasa bara doctor phunu mo wasa judin doctor phunuga hamia hanga no kage rohonani nono bui rohonani somni no buo somni toga amti mang bana torchar khaya kumuibo kuno ano odino simi kumoi tunya ani busa je jaga an busa sori hamia kusala tongfuro an busa sori hamia purbo bo busano tubu tunya na bana haya sudo busa phun khair ka ang sori hamia ma na phaijin ka bo thangya thina ka thui tong tho nanya ka nang saisung nai ji hino anga ang kumui bai mang logi kumunya logi na hara kumui bai an chiranya na ya an chiranya ang doctor phuno go kumui bai na tuni riwa masu tuni ya bokuno busan ma ge jugo wa shabara ya nangkharing ka bo koi bar thang bo tamung hostel koi bar thang hostel master no sungnai thu an busan no sungnai thu ban busan no go 2 din phaiburo bo an busan sekang go phonto ba no bu nga busa sawa ma muti khan ning ta somni bujak no shara hamya bo ingya baba be dibus ri hindi hini phonto an busa saw bin to mungna busa phonto saimano bokuno abo simia ematra bini agi no hojena bini tongo bo ano jokhonte serai ase khenya bono sastiri phekya serai ase sanka kahamna thingno tongo serai ase kya bohino nogo bonung nogo boni ma babu ni ma bo thithaka ni dara somai bonung khapia nung butikai thangnani ni babu bai bonung walai jan ni dara walai jang nung butikai thanan hine boana hino somne amti hinai ni bai bono no pusime nan so pusina ne walai ke solai ke chakhanya no nong nokor thani buo togo tesha an nogo buri sikla jarate ani yang ni buri sikla jarate ma sapan phaimia phaikere hanya botongnan logisana ani darani busajuk phaikya bono bamtinyo bo chung bo kha bono bamtinyo tongnan logisana te angko an mamani busajuk phojonto phaikya an mamani busajuk natinyo sek khainani logisana an kumuni busa phaikya bono bamtinyo rangoi phojonto rang 500 টাকা rui phojonto sek khainani logisana bo ano ta khayo te bunyo bamtinyo bina amti mang logisana nangkharing ka borong purup tongo sungi naji bo daily ano torchar khaimani hingka ang agi kajak puru bo bayang kajak puru mani komtolang hino rang 6000 mani mung thangri wo hinoi parawo buike bo kajak bui parawo semarago parawo bui kajak mani burung tui phema phojonto ba na abo bai susawi bu nongkhai kutam tuma kare buibu ta kai tu naji hinai kuno ang kajak mo 2010 ang kajagu ang 2010 kajak puru buibu sung mani tu tabu busung mani tu bo abo phonto wanse tamo hingkai numanu phata mo roho tamo abo mang daily ano torchar khayo buo totra ang je 29 tarik phaimeno horo bano totra sebu botam hungka ang sori hamia biti sai tang ang sori ang doktor najima karon ka ani kisa bohok sawa abno sang doktor najo bo sawa bo je media samane ani sadasra bungu ni samane ang sadasra butike ang kun sadasra surup saisi meya bo je samo joton mitha bo je ana sawo maya khayong ko hina abo joton mitha bo sawo borongno maya khanya ka je dina samu khayo samu khaikere ka se bano maya khanya pu nga bini robot kaima kai phuru hini je phuru hini ani sago phonodom mui songtani ang kukar kutung tui kutung nama phonto boano kuno doctor talangya an dara se bithi payo ri phayo bo di boro nang khamatara no sari go kanyo boano sawo bagano hindi robot kaima bo sorabo 2023 rogong khana nga bo apro ana sawo bagano hindi diluna ni robot the nai to ka hinai anga pro phonto kap kabi ma thango ang je an yago je kutung nangai jotono obia hindi yak hindi jotono kuk thangoi mani an buai okrano hindi an basini hinang jotono sawo phun khaya ang je bujang ma hindi an busaba je torsar khajang ma hinang jotono an basini bini dara koton bihinang share khayo borok to tabuk to an bagoi to borok hamyana hin sajane borok te borok ham hin sanaba ang se je jaga nokhor phekeng ang tongmale ang se nokhor phayo ang as kosto ko tongmale jokhon da an busa class 1 porifrong hoitena boano
torchar khai phayo bu otoga amti mang gang pusuklete soisena ba hada hamna balok hada hamna hena ang soi tong naikha balok ruruk bari re angte soi mali ang sang nokhor ma phayo an ke bo phabo phalia kustambuya ang nijer mote ang nokhor phayo kumui ar kunno saimiya kumui kunno dusta paidi je kumui nung kes khaimani o kes na rok saina hanang thu kumui ar kunno saimiya nung je kumunya dus pai tomone abo rok saina hanang thu je kumui nung kes khaimani rok saina hadi kumui kunno saimiya nung ano dino simi kumui bai kumui o dino simi ano tuya kumui dele ano tuwa an busane adar hindi an busane esti hindi je kun an busane kagos khanyane nung jibono nung logi boriya nung khaiba maya kumui bai mang ang khayo an busane je document tongmane adota no kumui mang khayo an busane bade khanya pojonta nung keng na hariya ang o dino simi kumui phaibela ang dele no an je fur samung nango kumui ano logi ru nung busai hinga ni kun jaga dan ano logi ri ba narang bahake bihasana tam hanga na no bunani tongnani kumui thangbo na no rishi tuyo buwa buta bai bhojon thori siti nang ana angte busuk sojogai tongna ba na ana tomokol bani khuchi na na hina bele ang kun jaga o bo ang tongna ni buri bai phan tongni salai phan tongne ang o santi ngi sang nokhma phayo ang tin nang mai khe ang te kifil bo thali ang tin nang mai hnu khung khaile na ana tap tar tuk sidi ang tin nang mai nung khale ang joto jaga no kosto samung khaiba bagan no go bolong hok bo samung khaiba bure bai chela kuni no samun to saman baksa khaimiya nung saman baksa samung khaiten mo saman baksa khaimiya ka bo na ana buwa sa thar simi tongo kuno samung khaini sugia bure bai chela to kuni no saman baksa khaimiya nung abo bo nung ana saman nango nung je jaga bolongo thangi dukhuma nei robora phre nung dukhuma ni kasasai phebe nung ana phai te sa ulta bu phayu tangi hingai ang simena dukhuma na ningkha dukhuma ya tongna ne ni na abo simena nung je jaga nung dukhuma no kosto mana nung ana amte hinga kosto mana na yo ang ne bekhe jibon mote nukhung khaya nung ana tap ta rutri nang khari gang thuji thanane to bangte nung mai kipil thaliya kumunyo je nung dus pamene nung aborti saina hanang thu dorkana ka ang biti sai thana nung ana ta naji ang nung je jaga se tongya hindi nokhor phemene nung mai nukhung khaya hindi nokhor phemene nung ana tap ta rutri tap ta na singdi nini je cost ang je cost mama hai ang te jibono te mana musungi ang je manai sang nokhor phemene nung mai tonge hena ang je cost mane ang nokhor phemene ang te jibono te nung mai khenu khung khaya ang kuno jaga nom nokhya cost mane nung mai nukhung khai tong tu sen na no nung ana satogo buo togo hangkai nung je ang tabu muti khan nong ni nokhor phaijak talangai ang nung mai tesan nuk people thangai na na tebo satong nai tebo bunai nini tomba ang saimano parwa nung ke ba khabe ma gurinin bojlang ang kun jaga phancha an mokhang ang phunung nani hamya nini bagai nung amsukai sex bisi nung amsukai sex bisi bihiya na buri sikla phon ta ma sapana nung maya an nogo buri sikla bo phaimya kustamboya ta sara nung phuno hindi je kuno jaga ni nung nugumaya nung phuno je kuno bidu nung buru film nanya ye nung ana mobile buru film nanya ye nung somne na ana tongna logi sana ong ko wo khorni je nung aba sakai dukhon ko nung hor sal nung kuno nanya nung sudu nung ana hongkai nung sex khaina mang nayo sex ba ni chago ni kuno ya nung sudu sex khaina ni sudu kam khaina ni sam khaina ni sore hame to nung buja je dina ang bokhok sawa ngai nung dina na bagan thanai kuno ani kosto na busai hinga bihin kosto bo busai ma bujina busai ni kosto bihin ma bujina amti hinga nung khung khaimano kun dina nung ana ani kosto na nung mungsa jaga bose buji ma kri hinga ang tam khe nung bai songsar khai tong na ba ang nung bai khete songsar khai tong ya nung ana tap ta nai di nung je jaga bihit busai hingai busai onek jang no bihna help khayong ko nung ana kun jaga help khaima kare ang lumbui tong ba ang buja ga nya na saijung na na nung ana bu yak robomri yak mui kutung no phojonta nung sari phonta nung mami songsa ya nung ta bang no mukte kungte bekhe mami songma saru na na amsaka kostoriwa ang tin nung bekhe thanglia ang kosto sosini soi jang ang nokhama phaju ang ta phana ang nung bekhe te tongmali ang je manjaka amsungno ang ani dukhon kongna ani dukho birmani kongna sakai ang mukti kelai ang te sana thanglia kumu je ang je nok nokhor phemene aro kumuni kuno dus kurui kuila ang media rongno media bai police rongna ang khulumbo ani kumuni case no ro sana angthu je case ne borno ro sarina angthu media na bang khulumbo na rana kisa khairok di ang buri bora ang tam khaimanai bole sala bora borang di ui phana bana hamia samung khaye bo je samamni abjoton mitha joton thokai bo tin chaite YouTube खबर ना हरका बो तीन चाइते मीडिया ना हरका ओ मीडिया जे तीन चाइते चैनल बोरी खथिंग न ओ चैनल जे ओ तीन चाइते चैनल ने
kok bai bini kok ekdom khapia nor gote sepan soi nai di bo je thogai kok bo bahai ke kubui khai bo kok ba kong na min liri saimana ba bo tam ba ge ano rutuk ang na rong sawan bo agi na sajak nono ke ang thing no na ang hamjaya no ang kang nai nyo nono bo ang bui bai nu khong khariya sudu bo ano romunya harka bo na acid chanani acid chanani ano bunani abo simino bo na bo jibon ang mai nu khong khaya bo agi na bo ana sajak te se bo ano khatang khaya ahai khariya ne bo agi na hoite na kicha kan chawan nung hai berei kam nang ya berei gilama na tongo ang nung bai kaje go ososingo somne abo mang torchar khayo somne amtimang angte soimalia norawano hel khadi ang je sakapan biyang ni yognani ungthu angte bo beke thanglia je kumunyo kes khaimani humani abo rosanang tho amsungno hamba Genero nugi makhana khapang dai buksong bukhok jonlota tamo kok saka bini je dukhuni kok ni bisingo binoro 2-3 point tongo do thik ase jodi kha thanan sekang nokhuni borong phon jano khangkai nokhuni borong phon saga hangkai obo to sakhamuno pheba nokhuni borong no nang jano yani bisingtei nene kumunyo nang obai gatlang thamani bisingtei nene kumunyo nang majrari kalmai baksa angkha nene kumunyo nang kesarme baksa angkha nene kumunyo thoi chai sokri khaimai baksa angkha pheba nang nene kumui soi phona kok sahadi ba nene bai soi phona kok sahadi pheba nang jodi no tabuk nini bosai koto case khlai to rikha tabuk jodi court ni case ni bisingo hangkai nang kentu ma phainai nang jodi phaya hangka hangke police track nono khlainai police nono romnai jeng hani kapla gre nang je japan tongdi jetani ni go thimang ni no nang phai serai sabaina na oro nono kebo mungsa khlaya tai ni bosai mungri nang complaint bo khlaimano thanao ni bosai mungri bo case khlaimano hnai thana ni bisingte jeng kok tuma tangi hingkai nang jodi no obahai nono allegation disai dongo kemai thango kharai thango hongkangkai obo majra aboni bosai bo rijagmano nono bumani tokmani gai yang thanao thangai yang bipul deborma hoi hoirani khlaio thana rogno ani bihingno mote ahai amok samok rudugi maya kari maya haike rito kento bongni nukhungo chariya nangya wala jak tomani bisingtei nukhungni borok kmai thangma no bahaike misindari khlaikya obono police oktabu hoi hoirani engjagi tongo obo borok tabu investigation khlai tongo soida bipul debormani bihi jonolta no bukumui santosh deborma phalka jodi santosh deborma phalai hangkai santosh deborma romjak nai jodi no santosh deborma no ereng no aba haike majra sili tongkha hangkai bipul deborma majra kotor manjak nai bihingna bumani santosh no obaike allegation hameti samani obo bipul deborma majra kotor manjak nai tai santosh deborma bo je bini against case khlaimano manhani case ojorao khabang da dai boksong tabuk bo case khlai tongmano bo tamugi hingkai ereng majra silmani yang lokorok to khran paikha sarai ani kumuni mungsa saya korei ani kumuni kunu saya korei ani kumuni dos korei ani kumuno ang soka phaidi ano toni phaidi khwai jora doctor najaknani ang no thok 200 taka dai nai phaidi hinai bukumui jaba bukumui okraba thangka kubui phiaba bongni bukha bisingo hamjak tongmani khoroksa borokno kobuni borokno hamjago hone call khalai thanglaimani oboto santosh deborma siya bahai santosh deborma siya no ba siwu hone phalai riyo hone bahai majara silimangkha ba engka khabang dai boksong phaije tini salja jorani chini kok tv ni koklam panda o mobaino muthaklaiyana tangi engkai norok tini sarigo bo nuknai mangphili yango jeng je tabuk khowayo rupanor thangnai epore je robi mauro tamani sumonto kaming thangnai epore nini yang kolyanpur gangrai thangnai epore jeng sampahao thanao thangai tini pura totally jeng obno urtugui naini khabang dai boksong norok sarai mangphilino tini bisingono clear ngana hene khakhlayo naitongdi soyagare chini kok tv ni o mangphilino hambai